Film Justice League Zack Snyder, sering disebut sebagai Snyder Cut, adalah film superhero Amerika tahun 2017. Ini mempersembahkan Justice League, film kelima dari DC Extended Universe (DCEU) dan sequel Batman v Superman: Dawn of Justice 2016. Jadi, sebelum menyaksikan film ini, kami sarankan Anda menyaksikan film Dawn of Justice, 2016, terdahulu, film ada di halaman Biza Movie. Dalam film ini Superman dihidupkan kembali setelah Superman terbunuh melawan Mosen terbuatan Luthor, bagaimana kelanjutan ceritanya? Langsung saja kita saksikan film Justice League. Ada Tangga di Rumah Tuan Kripe jika ini menghibur Anda silahkan subscribe. Tuan Kripe beli kaos kaki. Yang sudah subscribe banyak rejeki. Kematian Superman di film Dawn of Justice menyisakan kesedihan para pendukung dan pemimpin kota. Dan Batman pun harus bekerja keras membasmi para penjahat sendirian di kota. Setelah menaklukkan penjahat, datanglah monster bersayap menyerang Batman. Sedikit kesusahan, namun Batman bisa menaklukkannya dengan tembakan jaring, membuat monster bersayap tak berkutik terhadapnya. Makhluk bersayap dianggap sebagai makhluk pengintai dari luar angkasa atau makhluk aliens. Setelah Clark Kent meninggal, terlihat rumah orang tua Clark Kent atau Superman disita bank dan akan dijualnya. Terlihat banyak teroris berdasi menyandra para warga, hal itu diketahui oleh Diana Prince. Teroris ini bertujuan menyebar wabah dengan menggunakan bom. Diana Prince berusaha menghentikan bom tersebut dengan menghajar para teroris dan mengambil bom tersebut melemparkan ke atas dan meledak di ketinggian dan boom Karena misinya digagalkan diana prince teroris tersebut akan menghabisi para korban dengan senjata dengan naluri superheronya diana prince dapat mengalahkannya tanpa ada korban Sementara itu di universe lain Ribuan tahun yang lalu, Panglima Perang Apokoliptian Darkseid dan para demonsnya berusaha mengambil alih bumi menggunakan energi gabungan dari tiga kotak induk. Untuk mendapatkan kembali bantuan Darkseid dengan mengumpulkan kota-kota untuk membentuk The Unity. Steppenwolf menancapkan ujung senjatanya dan keluarlah monster bersayap dan membantai seluruh pasukan. Steppenwolf mengambil Mother Box dari Temis Sira, mengakibatkan Ratu Hippolyta untuk memperingatkan putrinya Diana Prince. Dengan anak panah ajaib berujung api, pesan peringatan itu sampai ke Diana Prince. Diana menerima pesan dan mengetahui kejadian yang berhubungan dengan Darkseid dan Steppenwolf. Dia memberitahu Bruce Wayne, dan mereka berdua berusaha membentuk tim Metahuman untuk melindungi Bumi. Bruce mencari Arthur Curry dan Barry Allen, sedangkan Diana mencari Victor Stone. Arthur Curry, atau Aquaman, seorang berdarah campuran Atlantis dengan kekuatan air, Barry Allen, The Flash. Seorang mahasiswa Central City yang sedang mengejar gelar dalam peradilan pidana dengan harapan membebaskan ayahnya dari pembunuhan istrinya, yaitu ibunya. Bari Bari bergabung secara langsung, sementara Arthur dan Victor menolak. Namun, Victor bergabung setelah ayahnya Silas dan beberapa karyawan Star Labs lainnya diculik oleh para demon yang mencari Mother Box milik kaum manusia. Ketika pengintai dari pos terdepan Atlantis yang menjaga mother box mereka hilang, diculik dan diinterogasi oleh Stephen Wolf untuk lokasinya. Arthur diminta oleh mentornya Fulco untuk membantu sesama Atlantis merah dalam melindungi pos tersebut. Arthur dengan enggan pergi ke pos terdepan, tetapi akhirnya gagal menghentikan Stephen Wolf untuk mengambil kotak tersebut. Tim tersebut menerima intelijen dari komisaris polisi kota Gotham, James Gordon, mengarahkan mereka ke pasukan Steppenwolf di fasilitas bawah air yang terbengkalai. Meskipun kelompok tersebut menyelamatkan karyawan yang diculik, fasilitas tersebut mengalami kebanjiran selama pertempuran. Menjebak tim sampai Arthur tiba dan menahan banjir, sehingga mereka dapat melarikan diri. Victor Stone, Cyborg Seorang dengan kekuatan yang diperkuat oleh teknologi alien biomimetik Mengambil Mother Box terakhir, yang dia sembunyikan Dia mengungkapkan bahwa itu digunakan untuk membangun kembali tubuhnya setelah kecelakaan mobil Menjelaskan bahwa kotak dapat mengatur ulang materi sesuai keinginan penggunanya Kelompok tersebut menyadari bahwa mereka dapat membangkitkan Superman menggunakan kotak tersebut, meskipun Steppenwolf akan mendeteksi penggunaannya. Namun, awalnya Diana Prince menolak akan hal itu, dengan dan Bruce bersikeras menghidupkan kembali Superman untuk membantu melawan Steppenwolf. Victor setuju dengan pemikiran Bruce dan melakukan suatu rencana yang matang. Barry dan Victor menggali tubuh Superman dan menempatkannya dalam cairan ketuban dari ruang Genesis di dalam kapal Kryptonian yang disimpan di Star Labs. Arthur menenggelamkan jasad Clark Kent dengan diawasi oleh tim. Setelah Victor mengaktifkan Mother Box, Superman yang amnesia dibangkitkan. Ledakan terjadi setelah Clark Kent membuka matanya dan mengejutkan semua tim. Semua takjub dengan berhasilnya Clark Kent kembali hidup. Superman yang amnesia dibangkitkan, secara langsung menyerang kelompok setelah sibernetika Victor menargetkannya untuk membela diri. Dengan kejadian itu, Clark Kent menghajar mereka yang bukan tandingannya. Diana Prince berusaha mengikatnya, namun sepertinya itu sia-sia. Kecepatan The Flash pun diuji dengan kekuatan Clark Kent, namun Clark Kent lebih cepat dari The Flash. Datanglah Bruce sebagai Batman, namun Clark Kent hanya mengingat Batman yang ingin membunuhnya. Diana Prince menghalangi Clark Kent, lagi-lagi Diana dihajar Clark Kent tak berkutik. Dan marah kepada Batman, "Kamu tidak mengizinkan aku hidup?" tapi juga tidak mengizinkan aku mati sambil menghajar Batman. Tepat saat dia akan membunuh Batman, Lois Lane datang untuk menenangkannya. Mereka melakukan perjalanan ke rumah keluarganya di Smallville, di mana dia mendapatkan kembali ingatannya. Ketika tim Metahuman sedang memulihkan dari pertarungan mereka, Steppenwolf menyerang Star Labs dan mengambil Mother Box terakhir. Tanpa Superman, kelima pahlawan pergi ke lokasi Steppenwolf yang bertujuan untuk menyatukan kota. Penyerangan diawali dengan mobil tempur Batman melawan monster bersayap. Sinar laser keluar dari mobil Batman dan menghancurkan mereka. Saking banyaknya musuh, Batman terdesak, dan tim Metahuman yang lain membantunya. Diana Prince dan Aquaman melawan Steppenwolf, namun mereka tidak bisa menandinginya. Victor yang berusaha memisahkan kotak tersebut, digagalkan Steppenwolf dan menghancurkannya. Di saat semua metahuman gagal dan terdesak melawan Steppenwolf, muncullah Superman membantu mereka melawan Steppenwolf. Pertempuran ini membuat medan kerusakan yang besar. The Flash dan Superman memindahkan warga untuk menjauh dari pertempuran. Dengan bangganya, The Flash mendorong mobil dengan kecepatan yang luar biasa. Namun, Superman tidak tanggung-tanggung memindahkan gedung yang amat besar. Kembali ke pertempuran melawan Steppenwolf, Superman membantu Aquaman menghajar Steppenwolf. Dengan kekuatannya, Steppenwolf dapat dikalahkannya dan melemparnya dengan mudah. Victor kesulitan dalam memisahkan ketiga kotak tersebut dengan kekuatan mereka berdua, berhasil memisahkan kotak tersebut dengan menghasilkan ledakan yang sangat dahsyat. Superman dan Victor terpental dan melukainya kembali lagi dengan Steppenwolf melawan The Flash dan Aquaman. Superman dan Diana Prince membantunya. Superman menyemburkan udara dingin ke Steppenwolf, dan Diana Prince menghajar dengan pedangnya. Kampak Steppenwolf hancur, monster bersayap anak buah Steppenwolf membalik menyerang tuannya. Steppenwolf dikeroyok oleh ratusan monster bersayap, dan akhirnya gugur di tangan anak buahnya sendiri. Setelah pertempuran tersebut rumah Clark Kent kembali menjadi miliknya lagi berkat Bruce yang membeli bank tersebut. Saat tim terbentuk, Diana merenungkan tentang saudara perempuan Amazonnya, Barry memperoleh pekerjaan di Departemen Kepolisian Central City. Yang membuat ayahnya, Henry menjadi terkesan. Dan Superman melanjutkan hidupnya sebagai reporter Clark Kent dan sebagai pelindung bumi. Di akhir film, terlihat The Flash menantang kecepatan Superman. Jika Superman menang, maka Barry The Flash harus mentraktir makan siang. Jika The Flash menang, maka dia berhak memamerkan kemenangannya. Lalu, siapakah yang menang?